Elhamdülillahi Rabbil alemin, vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ve neşhedü enne seyyidina ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. İttaqullaha ya ibadallah, usikum bi taqvallahi ve taati. İnnallaha ma'allezine taqav vellezine muhsinun. Qâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Fesalli li rabbike venhar, Sadakallahul azim. Ürmetli ve sayğılı cemaat, elbette ki, bizler bugünki hutbemizde kene qurban mevzusını devam ettirecekmiz. Bilesiñiz, kene bir hatırlatıp keçeyim, qısmet olsa, bu sene Qurban bayramımız, eki büyük bayramdan ekincisi olğan Qurban bayramı 25 oktâbrge rastkelmektedir. Qısmet olsa, erte vaqıtta, saat sekizlerge doğru bayram namazını qılğandan soñra, qısmet olsa, qurbanlarımıznı çalacaqmız. Bu mevzunen bağlı em vaazın devamı olaraq, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde, Kim mal bolluğı bulup da, alı-taqatı yerinde olıp qurban çalmazsa, bizim mescitimizge yaqlaşmasın, buyurıp, qurban çalmaqnıñ zenginler içün emiyetli bir vazife olğanını bildire. Aşağıdaki şartlarnı taşığan kimselerniñ qurban çalmaları bizim mezhebimizge köre vaciptir. Birincisi, musulman olmaq, ekincisi, aqıllı olmaq, üçüncisi, pişkinlik yaşına erişmek, dörtüncisi, ür olmaq, beşincisi, muqim olmaq, yani musafir olmamaq, ve altıncısı, nisap miqdarında mal ya da parağa saip olmaq. Evet, aqlımızda şöyle sual doğa bilir, qurban ne vaqıt ve nasıl çalına? Şu sualniñ cevabı da böyledir, qurban çalmaqnıñ vaqtı Qurban bayramınıñ birinci, ekinci, üçünci künleridir. Üçünci künniñ aqşamından soñ qurban çalınmaz. Qurbannı çalmağa alıp ketkende ayvanğa yahşı davranmalı, iteklep, süreklep alıp ketmemeli. Ayvanğa zamet bermemek içün pıçaq yahşı qayaranğan olmalı. Qurbannı qolundan kelse saibi çalmalı. Qolundan kelmey ise başqasına çaldırması mümkün. Qurban çalınacaq ayvan sol tarafına ve qıblağa qarşı yatırılır. Soyacaq adam Bismillah, Allahu ekber dep, ayvannı çeñgesiniñ tübünden aş yolunı, nefes yolunı ve şah damarlarını kesmesi kerek. Ayvannıñ canı çıqmadan evel başını bedeninden ayırmaq ve terisini sıyırmağa başlamaq mekruhtur. Bir adam ayvannı soyğanda bilip turıp mahsus Bismillah demese, o ayvannıñ eti aşırmaz. Başqa bir sual, qurbannıñ eti ve terisinen bağlı yapılacaq işler. Bunıñ cevabı da, qurban çalğan adam qurbannıñ etinden özü de aşaması mümkün, başqalarına da aşata bile. Qurbannıñ etini üçke bölip, bir qısmını qurban çalmağan fuqarelerge dağıtmalı, ekinci qısmını soy-sopqa ve dostlarğa ediye etmeli. Qalğanını da öz qorandasına qaldırmalı. Qurban etiniñ epsini dağıtmaq da mümkün. Qurban eti ve terisini satmaq olmaz. Bulardan qasapnıñ aqqını da bermez, berilmez. Qasapnıñ aqqı ya paranen, ya da başqa şeylernen berilir. Eger qasap fuqare ise, oña da çalınğan qurbannıñ etinden bermek mümkün. Amma bu et qasapnıñ ayvannı soyma aqqı olmamalı. Qurbannıñ terisini camige bermek, evde qullanmaq, bir fuqarege ya da hayriye teşkilâtlarına bermeye mümkün. Başqa bir sual, qurban olaraq çalmaq mümkün olğan ve mümkün olmağan ayvanlar aqqında. Ayvanlardan yalnız qoy, eçki, sığır, suv sığır ve deveden qurban çalınır. Bularnıñ içinde qoy ve eçki bir yaşında, sığır ve suv sığır eki yaşında olmalı, deve ise beş yaşını toldurğan olması kerek. Ancaq qoy. Yedi-sekiz aylıq olıp da, bir yaşındaki qoy kibi iri körünse, onı qurban çalmañ mümkün. Bu yalıñız qoy içündir. Eçki mıtlaqa bir yaşını toldurğan olmalı. Qoy ve eçkiden bir adam adına qurban çalına. Sığır, su sığır ve deveni bir adamdan yedi adamğacek beraberlikte ortaq qurban çalına mümkün. Eger bir ayvan boynuzsuz olsa, boynuzı biraz qırıq olsa, tişlerinden bir qaç danesi tüşken olsa ve topal olsa, onı qurban çalma mümkün. Bir ayvanda aşağıdaki qusurlar olsa, onı qurban çalmaq mümkün degil. Bunlar, birincisi, bir ya da eki közü kör olsa. Ekinci bir noqta, boynuzlarınıñ bir danesi ya da eki tanesi tübünden qırılğan olsa. Üçünci noqta, qulağınıñ ya da quyruğınıñ yarısından çoqusı qopqan olsa. Dördüncisi, ayağınıñ üstüne basıp olamaycaq qadar topal olsa. Tişleriniñ çoqusı tökülgen olıp, qarnını toyuramaycaq qadar derecede olsa. Yedinci noqta, hasta olsa. Sekizinci, kemikleriniñ içinde ilik qalmağan derecede arıq olsa. Doquzıncı, meme başlarınıñ qopqan olsa. Qoy ve eçkiniñ memelerinden bir danesi, sığırnıñ soyundan olğanlarıñ eki memesi qurulğan quruğan olsa. Bundan başqa, tavuq, horaz kibi ayvanlardan, eti aşanğan diğer kiyik ayvanlardan qurban olmaz. Allah epimizge lâyıqınen qurban ibadetini yapıp, hayırlı bir şekilde em Qırım Vetanımız içün, em bütün dünya alemi içün Qurban bayramını güzelce qarşılap, kelecek bayramlarğa yetmek bizlerge nasip etsin. Alâ inna ahsenel kelâm Rabbul Hamida, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebareke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Qur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnna dîne indallâhil İslâm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'azîmen li nebiyhi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefe safîh. Feqâle azze ve celle min qailin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketuhu yusallûne alen nebî, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellîmû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed, kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed, kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İlahi Rabbi, İslâm'a ve müslümanlarğa yardım et. Vatanımızı ve milletimizi böyle qaza ve belâlardan özüñ qorçala. Bütün hamdü senalar ancaq Saña mahsustur. Şübesiz ki, Sen bağışlağansıñ, tevbelerini qabul etkensiñ, bizleri de bağışla. Ya ibadallah, innallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ürmetli cemaat, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 690 grivnadır, toplam olaraq ise 55 304, 340 grivnadır. Allah bergen sadaqalarıñıznı ve cümle ibadetleriñizni qabul.